inang i na parorot tondingki. Manang di dia pe au, manang di dia pe au, tongtong do diramoti. Nang sipata sala au, tartuktuk au di langkatki. Diboan ho di tangiangmu, diboan ho di tangiangmu, inangku na burju. Uda inang tonggi di parngoluon on, upa ni lojami. Humongkop gellengmu. Mauliate ma inang di sude pambahenanmi. Penggeng saor. Jadi satu-satu ngomong kalian ya, siap kalian baru kami nanti. Ya, tapi agak dipersingkat sedikit lah ya. Soalnya udah main waktunya setengah jam cuma waktunya ini. Kita bernyanyi dari sian nomor 449, mulai. Buku Logu. Buku Logu nomor 300. Saya suruh. Sai solhot tu silang ni Jesus, Jesus ingananku. Sai solhot tu silang ni Jesus ingananku. Mual na mabaor disi i ma inumonku. Silang ni Tuhanki i ma pudionku. Singkat aja. Shalom, sude na adong di jabu on. Mandok mauliate ma iba tu halak amangboru dohot namboru, dohot halak kaka, dohot halak abang na adong dison. Nga loja hamu manure-nure hami, mandongani hami. Sonari ndang adong be natuatua nami. Hamu ma pangganti ni bapa dohot oma di hami. Sai ajari hamu ma hami. Sai pature-ture hamu ma hami bereng-bereng, halak amangboru dohot namboru hami asa lam denggan tu na jolo ni ari. I ma sian ahu mewakili hami na. Bikin ke mama, bikin. Untuk mama, untuk mama. Untuk mama. Jangan lama. Kita perpisahan itu. Selamat jalan. Atung pe, ndang hubereng oma. Oma terakhir, ndang hubereng oma si ison. Atung pe da oma, bereng-bereng oma ma hami. Nga jumpang be mama dohot bapa di surgo, nga sonang be mama. Nga malum be sayapmu ma. Sai bereng-bereng ma hami asa selalu kompak. Ndang marbadai. Sonari on ma pelajaran tu hami. Sai lam denggan ma hami tu joloan ni ari. Sai burju-burju ma hami. Seterusna, i ma mandok hata tu ahu, mauliate ma. Selamat jalan. Selamat jalan. Selamat jalan ma, Oma. Selamat tinggal ma. Selamat tinggal ma di hami, bereng-bereng ma hami, Oma. Mauliate. Lanjut, Pak Tian. Pak Tian. Aku pakai bahasa Indonesia. Iya, iya, silakan. Makasihlah buat semua amangboru, namboru, itokku, termasuk juga dengan lae-laeku. yang mau membantu kami ini orang tua kami, mama kami. Jadi itulah nggak bisa, mudah-mudahan nanti dalam kita kuajarin lah orang itu, bimbing lah abang-abang ini dengan adikku ini supaya kita makin dekat, makin ini. Ini pelajaran buat kami, namboru. Jadi namboru, amangboru. Jadi kalau ada pun kami selama ini salah sama amangboru apa, tolong maafkan kami, Bang. Dari keluarga aku yang wakil namboru ya, amangboru. Juga dengan mama. Selama ini aku mah, apa yang bisa aku perbuat, Ma, aku lagi susah juga, Ma. Ya udahlah, Ma. Nama lu biasa nih, Ma. Saleleng on itotok ho, sahat mi. Jadi sonari nga sonang, Ma. Jadi, ima hata terakhir sian au ate, Ma. Selamat jalan, Ma. Mudah-mudahan selalu lah Mama dekat di sisi Tuhan. Itulah yang bisa kata-kata terakhir dari aku ya, Ma. Boleh bege pe ho, bege ma hami annon, bereng-bereng ma hami sian ginjang ate, Ma. Jadi mudah-mudahan lah, Ma, ke depan ini kami bisa berubah dan apa yang satu dan apa yang Mama inginkan selama ini bisa kami perbuat, Ma, supaya senang Mama, supaya tidak ada lagi Mama pikirkan. Itulah yang terakhir dariku, Ma. Selamat jalan, Mama. Udah, udah, lanjut, lanjut, lanjut ya. Ini. Selamat jalan ya, Inang. Sehat-sehat, Inang. Enggak, enggak, kita yang sehat. Sehat-sehat kita semua tinggalkan Inang ya. Terima kasih semuanya, Amang Boru, sama Abang Eda, Amang Bao. Terima kasih semuanya. Bikin tian, abang, abang, abang. Itu aja. Ma, alusan ma. Nga 14 ma. Mama huurus, hujaga, huparade, Ma. Jadi, nga sonang be ho, Ma, di lambung ni Jesus. Jadi, asa denggan-denggan ma dison adikku si Patian dohot istrina, Bapak, Oma, dohot si Roy. Tangiang ma hami, Oma, asa au dapot rongkap dohot si Roy, Oma. Asa adong. Indra juga, Abang Indra. Asa adong dohot si Indra, Oma, asa dapot rongkap, Oma. Tangiang ma hami dison. Sehat-sehat hami dison. Nga tinggalhon hami dison ma, Oma. Selamat jalan ma di ho. Asa sonang ma, mauliate. Bikin tian semua pun cakap. Kita aja. Selamat jalan, Pung. Sehat-sehat, Pung, di sana. Iya, kita. Sehat-sehat, sampailah kau ke surga. Sampailah kau ke surga. Diterima Tuhan. Semoga diterima Tuhan. Kau pun diterima Tuhan di sisinya. Ah, bagus. Kau apa, Aisyah? Itu, ah? Ah, udah, lanjut aja lah dari situ ya. Lanjut aja. Oke, Mas Andre. Jadi, lanjut aja, lanjut aja. Singkat-singkat aja, udah datang, udah ini. Puji syukur kepada Tuhan kami panjatkan, ya, karena kita masih diberi kesehatan. Terlebih buat itoku ya, bertiga, ya, ke depannya makin kompak lah orang ito sama eda. Buat eda ya, terlebih, biarpun orang eda nggak paling besar, bisanya memperhatikan orang abangnya, karena belum ada yang berumah tangga, eda. Jadi, mudah-mudahan ke depan ini eda semakin lebih mendalami peran eda. Bisanya eda jadi sebagai orang tuanya di sini, da. Sering-sering lah tengok orang ini, da, perhatikan, biar melalui telepon, saling komunikasi supaya semakin kompak orang eda, eda, ya. Ya, mudah-mudahan ke depannya orang eda tambah maju, diberkati Tuhan apa yang dikerjakan selama ini, ya, da, ya. Makin eratlah hubungan keluarga kita juga, saling mengenal kita, da. Nah, itulah kata-kata dari saya buat nantulang, ya, semoga nantulang diterima di sisi Tuhan. Aku juga percaya Tuhan pasti menempatkan yang terbaik buat nantulangku. Karena kami yakin dan percaya nantulang selama ini pun kami kenal dekatnya dengan Tuhan. Selamat jalan buat nantulang, selamat tinggallah buat kami. Oke, lanjut, lanjut ini. Iya, terus, terus. Udah, pendek-pendek aja, nggak apa-apa. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan, di mana pada hari ini kita masih diberi kesehatan, sehingga kita bisa berkumpul di sini untuk acara mama ini. Dan kepada ito-itoku, semoga ke depannya semakin kompak lah ya, Ito, ya. Supaya kemiskinan itu jangan nampak kalau kita kompak, Ito. Jadi kekurangan satu sama lain bisa kita tutupi. Dan untuk mama ini, selamat jalan lah ya, Mak. Selamat tinggal sama kami. Mangkorasi lah. Mangkorasi lah tondi mama sama kami. Itulah dulu omongan dari saya. Terima kasih. Lanjut terus. Baik. Songon i ma hamu angka paranganku dohot si Jiko, si Dapot, imana, sipartua ni eda on, dohot si Roy, dohot si Hendra. Sai dapot rongkap ma imana mulai on. Songon i ma sidohononku. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do di hita tingki boi tamartubu di bagas ni edangkon. I ma ala naung dialap Tuhanta, i ma eda niba dison. Ahu pe ndang hurimpu songon on. Hape renta do hita dohot angka ianakhon nami, dohot angka anggingku, paramangkon, dohot angka itongku na metmet. Ahu pe tutu mandok mauliate tu Tuhan ma hita. Ndang tarbaen hita molo sian hadirionta sandiri. Mulai huboto mate eda on. Songon dia do, songon dia do ningku do di bagasan rohangku. Hape tulus do dibaen Tuhan i. Denggan do hita rap di bagas on. Jadi ahu pe tutu di hamu angka paramangku, inongku, inangku, boru Sembiring, angka paramangku, ibotongku si Kristian, songon i adengku. Jadi sian on ito, paraman, satu pelajaran lah sama kita. Memang lebih berharga keluarga itu dulu, barulah Tuhan pun dikasihlah kita rezeki. Kalau kita saling mengasihi, na markeluarga lebih-lebih abang adik. Ya, inang ya, orang ini belum dapat rongkap. Hape inang udah sampai empat anak inang. On ma ro dibaen Tuhan i. Asa marompung i si Kristian, edangkon. Jadi mauliate ma tadok tu Tuhan, hamu angka paramangku, burju-burju hamu, molo mangaranto karejo, burju jujur. Asa dilehon Tuhanta angka rejeki, hahipason. Ditambai ma tu joloan ni ari on. Annon laho maralaman manang na di jabu pe, hita pe asa boi hita renta denggan mangadopi hulahulanta annon di hamu angka iboto paramangku dohot inong inangku dohot angka anggingku, ianakhonku saluhutna, asa tongtong las ni roha hita, angka tondongta pe annon las rohana mamereng hita. I ma sidohononku. Jadi ho pe edangku, eda, Ompu Kristian, nunga be tutu on ma tingkim dialap Tuhanta. Molo hubereng na saleleng on, molo ro hami, ndang boi be dongan hami mangkatai. Alai diantusi hami do hatami, masihol do ho mamereng hami, alai tuani ma, na rohangku do sipata, na tung leleng edangkon na marsahit i, ndang boi be nga marruat. Di angka paramangkon pe ndang pala be. Unang susah hamu. Omak i naung i do tingki i, ningku do. On ma hape dijalo Tuhan ho eda. Mauliate ma i Tuhanta. Dijalo ma ho i lambungna di surgo hasonangan i. Asa marsonang ho, sonang ho isi di lambung ni Tuhan i. Songon i ma eda, ba tung songon dia pe annon acara i. Dilehon Tuhan ma di hami hahipason, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami eda tu joloan ni ari on. Boti ma. Puji syukur kita ucapkan pada Tuhan. Di pagi hari ini kita dikasih kesehatan, terutama cuaca yang cerah, sehingga bisa kita laksanakan acara keluarga. Jadi di angka paramangku, ala singkat do hatangkon, annon pe manang andigan hudokhon hatangku tu hamuna, ahu singkat do. Jadi las do rohangku songon on, boi do hamu hubereng di huaha, huajari, hukumpul di situ, apa, meninggal mama ini. Terus terang aja ya, tante bingung, pusing. Dan satu kesalahanmu, Ciko, saya memang kalau mengurus mama ini, saya selalu nengok kau, Ama. Bangga saya sama kau. Tidak pernah kau sapakan mama ini. Itulah salutku, dan bertetangga pun kau bagus, bermasyarakat pun kau bagus. Sudah kuperhatikan tadi malam bahwa sampai ada, apa, kumpulan kalian, apa namanya, Pak? Ale-ale. Ale-ale. Saya salut melihatmu, Amang. Biarpun kau masih lajang, teruskan itu. Paling penting itu. Kalau istilahnya yang keluarga ini, ya, bisa juga nomor duanya itu, tapi paling utama dekat dengan tetangga. Jangan kita buat sama tetangga sakit hati. Kalau bisa kita ambil hatinya. Jadi las rohangku mamereng hamu, Mak. Molo tung pe dang dison abangmuna, jangan kita berkecil hati. Biarlah dituntun jalannya, di apanya, rohana. Ndang na so tapaboa, ndang na so SMS. Unang menyesal ho annon di kemudian hari, Hendra, molo ndang dibereng ho omakmon. Jadi on pe na, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, hamu angka paramakku, mardos ni roha ma, asa unang tarida hasusahanta i da, Bapa. Asa tarida ma goar ni omak on di belakangan ni hari, marsada hita annon, unang adong di hita nian keributan. Au di situ mati mama ini, saya pusing. Kenapa pusing? Karena saya, apalah yang kuperbuat dalam hatiku. Tapi aku senang juga nengok kakak-kakak kalian ini. Terus kuapain, kutelepon, terutama mak tua ini. Ini duluan kutelepon mak tua ini, karena saya tidak ngerti. Terus diangkat dia, puji Tuhan, masih diangkat rupanya. Apa kata mak tua, apa kata kakak ini? Aku datang. Unang ragu ho, kata dia, unang apa. Terus abangmu yang di Jakarta terus kukomunikasikan. Bapak Santano, ia inangudam nunga monding. Hansit do deba tangan malemparhon na suada. Baen hamu, aha do solusi sian hamuna, ajar-ajari hamuna au, au bingung, kubilang kayak gitu. Puji Tuhan, aha ma didokkon, na samampunami namboru hulaksanahon, huulahon, hubantu hami namboru. Unang pola bingung namboru, inna, las do roha. Jadi i, sihamauliatehonmuna do i tu abangmuna an, par-Jakarta an. Dohot namboru par-Tanjung Pinang. Adong do, didokkon do na, pasahat ma tabe nami angka tu paraman i, au ndang na boi, ala memang keadaan marsahit do namboru par-Tanjung Pinang. Jadi sahat ma tabe ni par-Tanjung Pinang tu hamu angka paramanku. Mulai sadari on, di parmonding ni omak on, unang be nian adong be hubege di hamuna kecekcokan, na so mardos ni roha. I suatu kemaluan itu untuk sama kita. Unang taparida hasusahanta i. Tunjukkanlah kita bahwa kita mampu. Jadi i do, pos do rohangku. Ida hamuna tu joloan on, sai anggiat ma ho ito, ho bapa, Roy, Jiko, di parborhat ni omak on, torro ma nian sirongkap ni tondim. Molo na mampu taulahon, taulahon, Bapa, unang mabiar ho. Dari dulu boru bilang sama kalian, na mampu taulahon, bawa ke rumah boru, kalau memang udah ada calonmu, bawa ke rumah boru. Jadi ho pe, Roy, pos do rohangku, sai anggiat ma ho dipasupasu Tuhan ho di pangarantoan, burju ho ito, di pangarantoan, unang adong dibaen ho hansit ni roha ni angka donganmu di pangarantoan, alana molo jolma na mangaranto, dokkon saling do menjaga diri, saling merendahkan diri. Jadi pos do rohangku mamereng ho. Disi didokkon ho, au mulak do au tante nunga, pos do rohangku, berarti boi do hape paramanku si Roy mulak tu Belawan mamereng natorasna i na ramput. Jadi sihamauliatehonku do ito. Ho pe, molo tung pe adong rencanam, songon na nidok ni nangkaningan, ndang adong be, nga gagal be au nimmu. Ala adong hinan rencanam ma naeng mangoli on, unang ito, tongka bapa. Bisa kita laksanakan, kita laksanakan. Yang semampu kita, kita laksanakan. Jadi pos roham, jangan terus berkecil hati kau nanti. Nasa na mamputa tabaen. Ya, marsada ni roha do, bereng ho do ni, sai anggiat ma di partuat ni omak on annon, marsada ma hita, unang ma nian adong di hita annon keributan dohot kecekcokan. Pos do rohangku mamereng hamu da bapa. Jadi, apalagi ho Bapak Christian, boi do ho ama di jabu on, nang pe ho si nomor tolu. Alana ho nga berumah tangga. Bereng anakmon, bereng itongkon, bereng adingkon. Nga doli-doli anak gadis. Tongkin nai na naeng marhela ma ho, na naeng marparumaen ma ho. Jadi molo boi sidohononku, sambil do perhatihononmu tu adat, tu bermasyarakat, alana molo adong tasuan, adong do tapuanta. Ndang ingkon holan hita holan manaput, ndang dia, ndang adong i. Ai alana jolma on sisoli-soli do na. Jadi ingkon ho pe na, ingkon boi do bimbingonmu, nang pe abangmu on, si Jiko on, bimbing dia, tapi membimbing dengan kebaikan, dengan ini, dengan baik. Unang, jangan sampai emosi. Na mampu diulahon ho, ulahon. Bantu, parrohahon si Jiko on. I do, molo martelepon namboru, terus cepat-cepat kau menjawab. Jangan kau terus takut apa yang kubilang. Itu yang perlu sama aku. Aku paling nggak suka aku kalau kutelepon, kalau tidak ada jawaban sama aku. Paling kecewa. Bukan cuma kau yang bisa tidak peduli, saya pun bisa juga. Alai pernah saling do hita, saling mempedulikan antara nang pe ho naeng paramakku, au namboru, istilahna, tong do ingkon saling marsihargaan hita. Jadi on pelajaran ma dohonon. Unang i do roham ala au sianggia ninna roham, toe ma tahe, dok ma halak i disi ninna roham, tidak bisa. Karena kau udah berumah tangga. Karena ini nanti ito-itoku ini pun sudah makin besar, sudah makin mau berumah tangga, kehidupannya nanti berumah tangga. Sidohonomu do sogot, bapa maranakkon. Jadi, marparumaen dohot marhela. Jadi, i pe tu joloan ni ari on, muba ho da bapa, unang be nian dibege hami angka sian tetangga on nian na songon i, molo tung pe na hurang pambahenanmu tu oma on, sae ma i. I pelajaran ma dohonon i. I ma jo hatangku tu hamuna. Di ho eda, au ndang hurang be hatangku, ba holan on, selamat jalan ma di ho eda, selamat tinggal ma di hami. Songon i ma hatangku. Ala au na amangboru parpudi songon i, kebetulan holan au ma, karena boru do i. Alai holan pala amangboru holan au ma songon i, angka di pangarantoan bagian. Jadi mauliate parjolo tu Tuhan. Sude on parbinoto ni Tuhan do on di parmonding ni inanta on. Holan on sibotoanta marpake roha hita tu Debata. Asa angka rian angka pasupasu, i angka hahipason, angka tiur ni pansarian. Molo songon hami sian namboru, amangboru songon angka ibotom on. Unang pala di tingki on hubereng hami do dompak hamu sonari di parmonding ni inang on. Alai marsogot. Ingkon tetap ma kompak. Unang saonari hubereng hami kompak. Sering do hami marsogot, tapi harus kompak hami songon on. Ate, angka apalagi pas songon on. Boasa ma ingkon di parmonding ni inang baukon. Boi hita pajumpa songon on. Lapatanna adong introspeksi diri di hita, amang da. Tuhan, Tuhan. Tuhan, Tuhan, teman on, oma on. Tu paradian sosok ini. On ma botir di hita, di hamu. Unang adong be sisongon na sebagian kecil hati, sebagian yang begini, sebagian begini. Harus kompak, saling menutupi kekurangan. Pasti ada. Cuma marsianjuan. Marsianjuan lapatanna. Boru itahan ate-ate, dipompon, istilahna, oke lah. Marsiparengganan, saling memperbaiki diri gitu. Jadi, i do pangidoan nami sian namboru. Molo komunikasimu angka tu hami, penting do tong. Enggak harus kami yang nelpon. Kami udah tua. Sekarang semana lah. Saya amangboru, namboru, itu sebaliknya ada balansnya gitu ya. Nah, jadi, i ma pangidoan nami sian angka namboru, sian amangboru, sian angka laemon ni angka ibotom. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan ulaonta sadari on, di partua ni inang on. On ma botir haroroan ni pasupasu di hita, tarlumobi ma di hamu pinompar ni inang on. Songon i ma jo tu hamu da, angka paramakku. Jadi tu ho inang. Ami mangiring hita ho inang parsahitonmu. Ndang sai boi jotjot hami ro mamereng ho inang. Alai boha ma bahenon nami? Na sahali-sahali do boha mamereng hamu. Jadi nunga songon on nuaeng dialap Tuhan i hamu, Inang. Sai dijalo ma hamu disi hamuna. Dapothon ma Tuhan, Inang. Selamat jalan ma di hamu. Selamat tinggal ma di hami saluhutna. Pinomparmu dohot hami angka boruna. I ma jo hata ate. Di asa tatutup, marende ma hita. Marende sian nomor 227, Buku Logo nomor 26. Jesus ngolu ni tondingku. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gotihonon ma diringku ro di nasa langkangki. Kami, Pangulabi Huria, Bante, asa tapungka ulaonta. Jumolo ma hita marende sian nomor 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Asa rap dohot Jesus au. Ndang dope adong marningot au di tano on. Sangkap nama i laho mandapothon surgo i. Martangiang ma hita. Dipuji rohanami do Ho, ale Debata Jahowa, di bagasan sadari on, laho manungguli hamu saluhutna tarlumobi pomparan ni dainang on, Ompung Kristian boru Sibuea on. Hupillit sian Psalmen bindu 34 ayat 12 sahat ro di 16. Songon on ma didok hata ni Debata disi. Sosososo mangkabiari Jahowa. Ro ma hamu ale angka anaha manangihon hatangkon. Asa huajarhon tu hamu parture ni biar mida Jahowa. Ise do baoa na mangkalomohon hangoluan on, mangkaholongi ariari marnida na denggan? Sai jaga ma dilam maradophon hajahaton, jala bibirmu maradophon pangkuling sipaotooto. Sumurut ma ho sian hajahaton, jala ulahon na denggan, lului hasonangan, jala pareak ma i. Sai manatap do mata ni Jahowa tu angka partigor, jala pinggolna tu angguk nasida. Sai manatap do mata ni Jahowa tu angka partigor, jala pinggolna tu angguk nasida. I ma hata ni Tuhan. Mangarahon hamu sude ma tahe loloan naung dison dohot na naeng ro dope tu tonga ni bagasmuna di pogu ni alaman on, laho patupahon ulaon adat sadari on. Digohi dame na sian Debata ma hita saluhutna laho patupahon i. Asa saluhut ulaon adat i mardalan i di bagasan hatigoran dohot lomo ni roha ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Baen ma, baen ma, laksanaon ma. Di hamu dongan sahuta nami, jumolo pasahat hami dohot mangalap hata hami. Naung parmisi hami jumolo na suari. Ala situasi dohot kondisi ni ina nami on, nunga masuk tu bagas jabujabuna. Asa pasahat hamu ma tu hami, asa boi hugoar hami tulang nami dohot tarlumobi hulahula nami. Songon i ma di hamu, dongan sahuta nami. Mauliate ma di hamu raja ni hasuhuton nami. Di ulaonta di bagasan on, di bagasan tingki on. I do tutu na mamereng situasi dohot kondisi hita nantoari, nunga be tabahen inang na sariboto tu inganan tu jabujabuna na so pinungka tanganna i. Gabe jala horas ma i, tarlumobi ma di hamu na raja ni hulahula dohot tulang. Na pe so mewakili hamu na siap-siap hamu nantoari, naung hupajolo hami, sipasahat hami ma hami damang dohot dainang be. Jadi di hamu raja ni hasuhuton nami, hami pe sian dongan sahuta STM Pardomuan Pardamean, nga rade hami amang, asa taula ma ulaonta, asa di partortor hupasahat hami ma tu hamu na hasuhuton, botima. Mauliate ma, raja ni huta. Baen sangkap pasupasu tu hami, asa mompo na uli, mompo na denggan tu pinompar ni inanta on. Asa hugalo hami. I ma tutu, sai anggiat ma ditangi Tuhanta sude angka pangidoan ni rohanta i. Mompo ma na uli tutu, mompo ma na denggan. Asa anggiat ma tutu tu angka ulaon ni ari. Sai sehat-sehat sude tu angka pinompar ni dainang na sarimatua on. Botima. Mauliate ma di dongan sahuta nami, mauliate godang ma amang, hamu do pangalapan gogo dohot maniroi di hami, unang marnaloli di hamu. Alai sahali mangampu ma hami non di hata na uli hata na denggan. Tu sude na hupasahat hami di parmomponan dohot on. Mauliate godang ma. Songon i ma raja nami, Raja Sibarani, hulahula nami, dohot Raja Subaya, serta minta maaf, dohot tulang nami, Raja i Simanjuntak, saksihon hamu ma raja nami, naung mompo borumuna on tu bagas na so pinungka ni tanganna i, rap ma hamu dohot tulang nami Simanjuntak. Boha raja nami? Pilih hamu ma jo. Nunga parroh hami be, nga denggan be. Mauliate ma tulang. Songon i tulang nami Raja Simanjuntak. Mauliate ma, nga denggan be, tong hupaboa hami, jala horas, tong hamu ma ulaon. Mauliate ma. Songon i ma raja nami di hamu hulahula nami Raja i Subaya. Raja nami, nunga mompo be dainang on tu bagas tu jabu-jabu na so pinungka tanganna i. Raja nami, pasahat hamu ma adat paanakhonon tu hami marhite sapot ni dainang on. On pe hupasahat hami ma tu hamu hulahula nami Subaya. Parjolo ma tulang pasahat hamu sipir tondi nami. Olo, jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Di hamu pamoruon nami marga Siallagan, nunga ro hami hulahulamuna Sibuea, i ma laho manaputi namboru nami dison. Di na ro hami dison amangboru, huboan hami parbue pir, asa songkat i situatua, pir ma kopi bahulbahul pansalongan, asa pir ma tondi ni hita saluhutna, lujuluju ma nang dohot angka. Ma tutu raja nami, mauliate ma. Hamu boru nami, boan hamu tu bagas pir tondi. Jadi, pasahat hami ma saput di pesa di sauri ra, amangboru ate. Gabe tulang, gabe, gabe. Masih ajaran hita, lalu nga songon on, sian dia nama holan sian. Sian dia ma raja nami, langsung ma songon i ma olo raja nami. Ndang mungkin be bukan nami. Jadi, di hamu pomparan ni namboru nami on. Pasahaton nami ma ulos parpudi sian hami hulahulamuna Sibuea. Di naung jumolo sarimatua namboru nami on. Pinta-pinta nami ma tu Amanta Debata, marhite-hite saput na laho sipasahaton nami, sai saput ma angka panggabean, saput ma angka parhorasan tu joloan ni ari on. Jadi ndang na mangkap sidangolon hami amangboru, ala memang songon na lungun do parsirangan nami dohot namboru on. Parmusik ala pasahat ulos saput hami nai do. Jadi, amangboru, langsung nama. Baik, hamu raja nami, pasu-pasu do, tarlumobi tu pinompar ni dainang on. Jadi, tarsongon on, ala na rap hami, so, manori ma tulang muna Simanjuntak, hami ma parjolo. I do, i do. Jadi, ala kebetulan rap hami do hula-hula nami Marpaung, Sonak Malila, hupasahat hami jo, asa hot pasahat hamu. Raja nami. Halo? Pasu-pasu ma jo baen hamu di hami. Annon pe hugoar hami hamu muse mula. Raja nami. Pasu-pasu ma jo hami jo marhite saput ni dainang. Halo, songon i ma ra nang di hita, na marhaha maranggi, tu na parlu tu sipata na borngin. Ya, cara umum manusia, kata tu. Oke, salah. Jadi, mauliate di Tuhanta, mauliate di punguanta. Songon i ma nang di hamu saluhutna, angka bere nami, i ma pinompar ni namboru nami, na sarimatua on. Laos songon i ma di hamu saluhutna keluarga. Di parnangkok ni mata ni ari on, nunga taulahon tutu, i ma ulaon paradaton, parbatu nami, tonahon do ompunta sijolo-jolo tubu. Nunga tapamasuk inang namboru nami on tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna. Jala tauduti muse, hupasahat hami dison sian hami hula-hula muna Siboya, i ma ulos parsirangan songon saput ni dainang on, anggo namboru nami on, anggo na manaputi angka tondina, Amanta Debata do, hombar tu na niulahonna di saleleng di ngoluna. Jadi, parhite di na ro hami di parnangkok ni mata ni ari on, amangboru, sai nangkok angka panggabean, nangkok angka parhorasan tu tonga ni bagas on, di hapudian ni namboru nami on. Jala marhite saput on, saput ma angka na uli, saput angka na denggan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala boi do on tu hamu angka bere nami, asa masiamin-aminan hamu tu joloan ni ari on. Oke. Masiamin-aminan songon lompak ni gaol, masitungkol-tungkol hamu songon suhat di robean. Jadi, annon pe di acara umum, hupaganjang hami angka hata tu hamuna, ate. Jadi, lumobi ma di hamu angka na mardongan tubu, huida hami di sada ni rohamu, asa balinta ma pagabe tumundalhon sitadoan, asa ari ni hamu sude angka na mardongan tubu, sude keluarga ni namboru on ma gabe. Ai denggan hamu huida hami marsipaolo-oloan. Ima tutu raja nami. Jadi, asa tingko ringgit-ringgit, bulung na i rata-rata. Asa di sude angka hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni angka amanta raja dohot inanta soripada, mulai na marujung ngolu namboru nami on, pasauthon ma Amanta Debata. Ima tutu. Jadi asa sahat ma suli, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat hupasahat hami ulos saput ni namboru nami on, asa luhut ma hita gabean jala horas-horas. Ima tutu. Ima, amangboru. Gabe tulang. Songon i ma tulang raja nami, Raja Sibuea. Sai mangampu ma nangkin hubaen hami, asa jalo hami do pasu-pasu sian tulang nami, hahadolimuna raja i Simanjuntak. Gabe, gabe. Mauliate ma jumolo dipasahat rohanta tu Amanta Debata, laho dilehon do di hita tingki na arga i. Boi hita mangihuthon acara demi acara di ari na uli, di ari na denggan on, ima di parmompoon ni iboto nami di waktu on. Asa songon dohonon ma songon na nidok ni natua, mompo ma tutu na uli, mompo ma na denggan di hamu saluhutna pomparan ni iboto nami. Ima tutu raja nami. Didokkon natua-tua muse, eme sitamba tua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do silehon tua. Luhutna ma hamu pomparan ni iboto nami on diparorot. Ima tutu amang. Balga tiang ni ruma, umbalga tiang ni sopo. Nunga gabe sari matua namboru nami on, umgabean ma hamu saluhutna pomparanna na umposo. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita saluhutna mangolu, sahat ma tu panggabean. Songon i ma amang hasuhuton, pangkataion sian hami tulangmuna Simanjuntak. Gabe jala horas ma. Mauliate ma raja nami. Di hula-hula nami Raja Sibuea, tulang nami Raja Simanjuntak. Songon i nang di inang pandita, pandita ni gereja HKBP Immanuel di Seimati. Raja nami Ompung Doli, unang marnahosa hamu manuathon angka na uli na denggan tu hami na marhahamaranggi, tarlumobi ma tu pinompar ni inanami na sari matua on. Boan hamu ma hami di tangiangmu na mangolu. Anggiat ma angka pahompu-muna on, bere-muna on, dapot rongkap, angka na so marrongkap dope dapot karejo, na so dapot karejo dope raja nami. I ma eda-eda nami. Nunga dipasahat hamu be songon saput ni inanami na sari matua, didok natua-tua. Sai saput ma angka na uli, saput ma angka na denggan di sude pinompar ni inanami na sari matua, nang songon i di hami na marhahamaranggi. Anggiat ma tutu songon nidok ni natua-tua, na sampulu ping ma di ujung sampulu ari. Hata panggabean dohot pasu angka na uli di parmompoon ni inanami na sari matua. Ampuon nami ma i hot martonang ni jabu. Songon i ma raja nami, pangampuon nami tu hamu hula-hula nami, Raja i Sibuea dohot tulang nami Simanjuntak dohot inang pandita nangkiningan na mambuka ulaonta. Mangulon ma hamu satongkin raja nami. Horas jala gabe ma di hita. Horas. I ma hula-hulamuna, pomparan ni si Partano na Borngin, gabe tulang. Songon i ma nang dohot tulang rorobotmuna, i ma hula-hula nami, marga Marpaung, rap masuk ma hami, amangboru. Gabe raja nami, las roha nami, boha raja nami, hujalo hami ma haroromu. Gabe. Amang pargonsi nami, pargonsi nami. Naeng ro ma raja i hula-hula nami, Raja i Sibuea, dohot tulang rorobot nami, Raja i Marpaung. Raja nami, asa husomba-somba hami, hutomu-tomu hami nasida, baen damang ma na hombar tusi. Gabe tulang, gabe. Manangkok hami tu tonga ni bagasmuna on, di siala naung jumolo sarimatua namboru nami on. Jadi songon di gora-goramuna nangkin, songon na huarahon, rap do hami dohot dongan tubu nami, pinompar ni si Partano Naiborngin, na adong parindapoton nami di huta on. Laos songon i ma nang dohot raja i, hulahula nami Marpaung. Gabe raja nami, gabe. Jadi, di roha nami, anggo na pasahathon hata pasu-pasuan on, ala anggo hita tu dua on, pasahathon jo sada-sada, amangboru. Gabe, gabe raja nami, gabe. Pasahat hami tu hamu hulahula nami Marpaung. Jadi mauliate ma bere nami, gue. Santabi bulung ma di hamuna. Molo au na mangkatai di sana te. Gabe, gabe raja nami. Beremuna do nuaeng siadopanmuna, raja nami. Jadi mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata. Nunga torop hita di bagasan sadari on. Nunga sahat hami, amangboru. Gabe tulang, gabe raja nami. Di gora-goramuna, i ma di ulaon parsarimatuaon ni bere nami on. Huboan hami do, amangboru, boras sibagi tondi, singkat ni eme na marlundu. Pinta-pinta nami tu Amanta Debata, tu hamu sude angka pinompar ni bere nami on. Gabe raja nami. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondimuna saluhutna, luju-luju nang angka pangomoan. Emma tutu. Jala marpangidoan hami tu Amanta Debata. Asa di angka pinompar ni bere nami on, na so marhasohotan dope. Asa Amanta Debata ma tutu na patongonhon rongkap na gabe, rongkap na uli, rongkap ni tondina di joloan ni ari on. Mangkirap sian na dao, manjou sian na jolo. Emma tutu amang raja nami. Asa tumtuman na durut, tumtuman na lone. Angka hata pasu, angka hata poda na naeng sibegemuna, sijamaonmuna sian angka horong ni hulahula, sai unang ma muba, unang ma mose. Emma tutu amang. On pe amangboru, asing ni singkat ni eme na marlundu, adong huboan hami, alai annon ma hupasahat hami hamu jala hamu ma na mangaturhon annon, tarsingot tu ulos na ganjang na di boru nami. Gabe tulang, gabe, gabe raja nami. Adong huboan hami ulos na ganjang, sitorop rambu. Asa sitorop pinompar ma sude pinompar ni bere nami on di joloan ni ari on. Jala ganjang ma barita gabe, barita horas, barita uli na naeng sibegeon nami di pudian ni ari on. Jala marpangidoan hami, hami sian tulang rorobot Marpaung. Sada hamu, sada rohamuna, saroha sapingkiran hamu laho paborhathon natoras-muna on tu inganan parsatongkinan i. On nama parpudi. Mauliate ma tulang. Molo di bagasan sada ni roha, arah sada ni roha, dohot dame ni roha, tulus do sude. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. I ma anggo pangidoan nami. Ia torop ni ulos na naeng pasahat nami annon, lima lembar ma amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi annon ma pasahat hami. Gabe, gabe. Jadi songon i ma hata sian hami tulang rorobot Marpaung. Jadi pasahat hami tu hami nami Sibarani. Oh, betul, saya katakan, mana, Pak? Boru. Oh, boru. Boru nami, boru nami. Boru sekarang, boru nami. Loloan na sarimatua. Gabe raja nami. Di hamu keluarga Raja Parna, Siallagan margana. Dison ro hami sian hulahulamu, sian si Parna Naiborngin, Sibuea margana. Gabe, gabe. I ma naung marujung iboto nami on. Nangkining amangboru, nunga huboan hami parbotir, jala naeng martangiang tu Tuhanta. Asa pir ma tongtong di bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna, luju-luju nang pangomoan. Emma tutu raja nami. I ma tutu di naung marujung iboto nami on. Tung hansit do di taon iboto nami on memang, 20 taon di tongtong marsahit iboto hami. Mauliate tulang. Alani di hamu angka bere nami saluhutna. Songon na hubege hami nangkining songon iba singkat jujur ngolu ni iboto nami on, horas sada dope na simpang kabere nami. Anggiat ma tutu nian marbinangi marbinege ma Tuhanta, asa mangkilat ma tutu sian na dao. Manjou sian na jonok angka sirongkap ni angka bere nami asa marhasohotan dope tutu nian, ate pe ate. Alani i sidohonon nami di hamu angka bere nami, nang pe holan baoa hamu sude, molo sada rohamu paborhathon ibotongkon, tupa do saluhutna bereng ni Tuhan i, songon na so tupa. Jadi ingkon sada roha martangiang tu Tuhan. Alani di hamu angka dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa balintang ma tong pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do bereng nami si Raja Parna, ala denggan do hamu marsipaolooloan. Ima tutu raja nami. Dohonon nami tu hamu bere. Asa lomak ma silinjuang, lomak sibinabuan. Tutu dia pe marlangka saluhutna angka berengku, satu jiwa dohot angka pansamotan. Ima tutu raja nami. Asa sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho ma di rondang ni bulan. Nunga sahat pasahat hami hata poda, hata pasi tu hamu. Sai unang ma muba, sai Tuhanta ma na pasahathon i saluhutna. Ima tutu amang. Laos songon i ma sian hami punguan ni Simartano Naiborngin na adong di Seimati Medan Labuan on. Gabe amang. Laos dison ma hupasahat hami amangboru songon anggaran rumah tangga. Gabe raja nami. Nang pe naung 20 taon ibotongkon di bagasan parsahiton, anggo anggaran rumah tangga sian Simartano tetap do padalan hami. Mauliate ma amang. Tetap do holong roha nami tu iboto nami. Mauliate. Alani di amangboru, tung songon i pe na boi pasahat hami non tintin na tinopa ma golanggolang paraukna. Molo tung songon i pe anggaran ni Simartano Naiborngin pasahat hami, sai Tuhanta ma nanggohi ma Tuhan. Ima tutu. Simboli pasahat hami, pasahat ma tu uda. Nanggo pasahat. Olo, olo, langsung ma rap tu pinompar ni, tu parmaen ma. Nanti disamakan inang, disimpan baik-baik. Sama-sama kirim apa ya, inang ya. Jadi, songon adoran so bukoni, apala on ma paraman sitongkin bulung-bulung. Dokkon ma jo hata sangkababa, suang songon i ma nang dohot angka hata ni abangmu, angka ibotom, dohot angka hata ni keluarga, na hata na sian porsean, pasahat ma dohot. Jadi, jujur ma hita, mandok mauliate tu Amanta Parhitean Basa, ala dilehon do, didongani, dilehon do hahipason. Jadi, tarlumobi ma di hamu, khususna pomparan ni namboru nami on. Molo tapaihutihut do nuaeng parsahiton ni namboru on, nunga tung mansai leleng. Mansai loja hamu mangurus namboru on. Jadi, dibaen hamu do usaha. Alai na sajolma i na marsangkap, sude na panjadihon i Tuhanta do. Jadi na hudokkon disi, jadi sude angka na taulahon i tu Tuhanta ma tapasahat. Anggiat Tuhanta na mandongani hamu, dilehon di hamu hahipason, ditambai di hamu angka rejeki, tarlumobi ma di lae nami angka na so dapot rongkap, sai Tuhanta ma na pasauthon i, dilehon di hamu angka rongkap na denggan. Ate, jalaingku da. Olo lae na, olo tulang namu. Lae Bapak, Bapak si Christian, si Christian. Mangoli lae. Jadi, boi do dingdingonmu, lehononmu pandangan tu angka abangmu dohot angka ate. Jadi, perlu sada rohamuna, paborhathon namboru, perlu sada rohamuna. Denggan do sude ate. Tetap ma tu Tuhan i pasahat hamu. Jadi songon i ma hata sian ahu. Jadi ala adong do na so boi dope ro angka tulangmuna deba, dohot angka inangmuna, tante, adong do titipan di nasida. Pasahat ma tu. Pasada ma, pasada. Samakan aja, samakan. Tapi lihat tu anggim. Ah, samakan. Oh iya. Jadi, mauliate di Tuhanta, mauliate ma di punguanta, lumobi di hamu keluarga Siallagan. Gabe raja nami. Di naung ro hami tu tonga ni bagasmuna, di siala naung sari matua namboru nami on. Gabe ma. On naung titir tutu maranak sahat tu marpahompu. Jala songon na nidokkon ni haha dulingku nangkin Sibarani, ala nasida ma na tading dapot nami di huta on. Jala sian pahompungkon tangkas do huboto naung leleng tutu namboru nami on di bagasan parsahiton. Jala bere nami ma donganna di bagasan. Jadi pos roham bere, songon i pe leleng ni oma on marsahit, dibaen hamu usaha, berarti na burju do hamu marawat asa boi sampe lobi mar 20 taon. Mauliate. Na dua-dua, binuat inna hau toras, batiang ni sopo di balian. Halak na pasangap natoras, ingkon dapotan pasupasu sian Tuhan. Ima tutu, raja nami. Jadi songon hatanta na bodari. Gabe, raja nami. Ala hami hulahula didok amangboru nami Siallagan, ndang otapan holong ni roha. Mauliate. Songon i dope pambahen ni Debata. Jadi hamu pomparan ni namboru nami on annon, pasahaton nami do ulos sitorop rambu, ima ulos na ganjang. Gabe. Asa pintapinta nami antong sitorop pinompar hamu angka na tinadingkon ni namboru nami. Ima tutu, raja nami. Jala ganjang barita gabe, ganjang nang barita horas na laho sipangidoon nami sian hamu angka bere nami tu joloan ni ari on. Jadi di hamu saluhutna angka pinomparna, asa dohonon ma songon hata ni natuatua, asa nangkok hamu tu dolok, dapotan di ampang pagana lomak, tuat hamu tu toruan, dapotan mual na tio, asa situbu ni pangkat ma tu situbu ni hotang, manang tu dia hamu pinompar ni namboru nami on mangaranto, sai tongtong hamu dapotan di angka. Ima tutu, raja nami. Jadi asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, asa leleng ma hita mangolu, luhut ma hita gabe jala horas-horas. Ima tutu. Ima hata sian hami hulahulamuna. Jadi taringot tu ulos on, amangboru na naeng sipasahaton nami, sude pinompar ni namboru nami on. Baru sada ma perwakilan tu pahompu. Gabe, raja nami. Sada ma marpangidoan hami asa tongtong denggan angka komunikasi. Pasahaton nami ma sada tu bapa na martinodohon. Gabe, gabe, raja nami. Siallagan. Gabe. Sahat ma tu namboru ni. Gabe, gabe, gabe. Songon i ma. Jadi masih aturan ma hita, amangboru, ada ma. Didok natuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Bapa. Baen damang ma gondang mulamula, laos padamu tu gondang somba. Jadi tingki na mangido gondang liatliat on hami, laos disi ma hamu ro, amangboru. Gabe, raja nami, gabe, Raja Semboyan. Mauliate, amang pande nami, nunga ro pangidoan nami, asa binuat tano liat, diuhir ma antong baen pinggan pasu. Ala hami na dipasahathon laos mangaliat, Amanta Debata ma antong ianggo na mamasumasu. Baen ma gondang liatliat i, asa liat, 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 horas di pinompar ni natuatua da. amangboru. Nunga hupasahat hami be angka ulos sitorop rambu, ulos na hapal, i ma angka ulos na ganjang. Sai ganjang ma pinompar, umur ni pinompar ni namboru nami on di joloan ni ari on. Jadi pasahat hami partingkian on tu hamu amangboru. Sidohononmuna tu hami. Mauliate ma raja nami. Tolong mic-nya. Banyak lagi, Amang. Mic harus ada naik, mauliate ma raja nami. Di na so marnalubi hamu marmeme hami, tarlumobi ma di pinompar ni inanami na sari mate on, di hamu raja i Sibuea, songon i nang tulang nami, tulang rorobot nami marga Marpaung. Raja nami, martangiang ma hamu tu Debata. Anggiat dipasehat Debata tangiangmu dohot tangiang nami. Sidapot rongkap, angka na so dapot rongkap dope pahompu on, beremuna on. Dapot parkarejoan na so dapot karejo dope. Raja nami, holan ma hata mauliate do dohonon nami tu Amanta Debata. Hulahulanta. Molo tung pe ibotongku, boi ma, denggan ma, pasahat ma tu tulang, ai tulangmu do tong. Baen ma, baen ma. Raja nami, pohon ma simanjujung ni ibebere nami. Mauliate ma. Songon i ma raja nami, Raja Sibuea dohot di hamu raja i tulang nami, tulang na rorobot nami, Raja i Marpaung. Molo tung pe raja nami, songon i haroro nami. Karena mangkurangi sahatmu raja nami. Molo tung pe ndang sude hamu husomba hami di jolomuna. Keadaan ni pamarentanta di protokol kesehatan on raja nami. Na bertindak sandiri do ahu alani songon i. Partinangon ni dainang on saleleng on unang holan songon i dohot partinangon nami. I do asa berusaha hami na marhahamaranggi dohot pinompar ni dainang on. Nanggo apala di ari parpudi on husomba hami hamu raja nami. I ma elek-elek nami, tangiangkon hamu hami. Asa sehat hami mangulahon, sehat angka damang, angka hulahula nami. Mulak muse maninggalhon hami di annon dung na tapataru inang na sari mate on. Raja nami, hupasahat hami ma tu raja i. Ndang mambaen umpasa hami tu raja i, raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami, di naung ro hamu manomba-nomba hami di partingkian on, jala nunga dibahoni hamu hami hombar tutu tu hatanta na bodari laos di ari sadari on. Asa anggiat ma amangboru dapot songon hata ni situa-tua, asa bagot ma tong na marhalto, dolok ma i anggo na marrobean. Horas hami angka hulahula na manjalo, tubu singkat ni marlopi ganda di hamu na mangalehon. Emma tutu raja nami. Amangboru, songon i nami sude saluhutna angka bere nami, asa tingko ma inggir-inggir, bulung na i rata-rata. Asa di sude hata pasu gabe pasu horas na pinasahat ni angka na mangkaholongi hamu, pasauthon ma tong. Emma tutu amang. Debata. Jadi asa ujungan ma angka na uli, ujungan nami ma na denggan. Amang pande nami. Pinahu mual tio, binaen ma tong tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu tu hasahatan. cinta yang sedalam-dalamnya. Oke, ini kita tambahkan dari Kelurahan Tubung. Terima kasih kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana kita masih bisa diberikan pas kehidupan untuk bertemu di acara duka orang tua kami. Kami dari Kelurahan Tubung dan Saimati turut mengucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya, semoga almarhum diterima di sisi Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Amin. Lalu, Pak, Jadi, ini ada sedikit bantuan, ini bukan berupa bantuan namanya, ini suka, cuman ganti karangan bunga kami karena kami juga tahu kabar kami itu udah di Kader Pemuda Pancasila, jadi ini hanya sebuah ganti anu, walaupun nggak seberapa, ya inilah memang kepedulian kami di organisasi. Jadi, terima kasih buat saudara kami, rekan juang anak kami itu dari organisasi kepemudaan Pemuda Pancasila. Kami tidak bisa membalas atas kebaikan dan kerelaan hati saudara-saudaraku dari Pemuda Pancasila. Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa membalaskan kebaikan dan memberikan umur yang panjang, kesehatan, dan semua keluarga kita masing-masing.